Хьанал рицкъ даккхар а, и доьзалшна даавар а шен бух болуш ду. Сомбе и да цхьаъ а Дела реза хин волчу некъаца вовшахтоьхнарг тӀаьхье депаш хуьлу. И санна долчуьнца кхиийна доьзал ийманан бух тӀехь ду. Лаьттах яханчу хьаьвриг а дера йолу, шена де эрна ца дахийта гӀерташ цхьацца охкуш. Дала корта а, хьекъал а делла адам хӀета а хила деза аьлла хетало цхьана къинхьегамна тӀаьхьадаьзна. Цхьа зама яра и гена а яцара, куьйга эшаралла а юхха еза юьйцуш. Цу тайпа адамаш газет тӀе тухийча, кинош йохийча, массанхьа а кхайкхош Ӏедал дара. Говзачарна хаьара, аьхка хье ца кхихкича, Ӏай яй ца кхехкийла. Ишттачарех карийта тхуна Идрисов Сайпудди. 40 шо хан ю цо латархо болх бен. ХӀинца а ву тӀай туьллуш, сваркица аьчкаш летош. Ткъа динехь Ӏелим наха мел еза юьйцу тӀайн мехала некъ биллар, новкъа ерриг дӀаяккхар вай массарна а хууш ду. Балучун дика белхан шорта бу коьртаниг мало йоцуш дӀагӀертар. 70-го года дуьйна иштта цхьа беш хьавогӀуш ву, делахь основной болх 80-х шо герга хан ю болх беш волу. Хьалха жима куьйгаш Ӏуьттуш беш бу, сан Ӏемаш. Дуьххьара болх бан мичахьа меттехь дӀаволавелира? Именно официально хӀара болх бан совхозехула Мичурин учеником дӀахӀоьттира со, иштта цигара дӀа беш. Первый тӀемаш бовллалцара, Ӏедал хийцадаллалц цигахь белхаш бина, цул тӀаьхьа дуьйна дӀа хӀокху цӀахь сайн куьйгаш Ӏуьттуш. И по шестому разряду иштта белхаш беш схьавогӀуш ву со. Хьоьгара хӀара корматалла цхьамма кегийчара дӀаэцний? Де, дуккха а эцна, кегийчара белхаш бо хӀинца. Официально хӀара ву аьлла Ӏамийна вац, чуьрчу кӀанта а бо, вешин бераш а бо, кхечара а бо. ХӀара дукха ас лелош дерг, хӀара белхаш хӀокхунна царна волуш ву, хӀара хьанал къа а хьоьгуш. Дехьа-сехьа кхийдаш, цаьрца ца гӀуллакх ца хилла а. Дала мукъ лахь, цкъачунна хӀокхунца волуш ву. Цхьа хӀума эшна а вац, наха сагӀа деха ваха а ца дезна. Чохь яа сискал йоцу ца висна. Кхин хало йолуш белхаш бацара уьш делахь а. ХӀокху заманахь хьаьжна хи дукха. Цкъачунна белхаш бан лаам ца лаьа кегийчарна, шайга телефон юккъе хӀумма а дац-кх. Телефонаш тӀехь арахь яа сискал хир йоцийла хаьа суна, оцу телефонаш дика болх бой а ца хаьа, ям дика яра уьш. Цхьа вон дика хӀоттадаьлча а, хьан вола, дӀавола ала а, вовшийн йиша-ваша могуш-паргӀат хаттарна а, цу тӀе а хиъна Ӏар дика болх хир бац, цунах я цаьрца сискал хир яц, хӀума а хир дац. Ткъа замано гойтург хир ду-кх, дӀа ца бохуш ца лаьтта кегийчаьрга массаьрга а. Цхьа хӀума зеделлий шуна, муьлххачу хӀуманна тӀехь говза верг дукха агӀонехь говза хуьлу. Мискиртаев Куьйра ву иштта. Цхьана хенахь кхуьнан да а лелла и белхаш беш, хӀинца Куьйра ша а ву. Шен кӀант улле а хӀоттий, нахана тхевнаш дохкуш къахьоьгуш. Доьзал ца кхабало шега бохуш, аьрзнаш а ца до. Я махкахь ца Ӏало бохуш, майдана а хӀуьттуш нах а ца кхардабо, са тесчхьана дуьйна къахьоьгуш, мукъачу нехан ойланаш гена ву иза. Ас хӀара болх бан 34 шо хан ю-кх, 81 году АТС дӀаваьлла, цу хенахь дуьйна ас иштта сайн рицкъ даккха гӀерташ ду. Де, хӀара доцург ас кхин лелийна хӀума дац, пертка а хуьлу, рицкъ а хуьлу, вахар а вара, ша дерг кхунах лелош ду-кх. Тхан дайшкара хьабеана болх бу хӀара, цхьаболчарна беза а беза, цхьаболчарна ца беза, иштта. Со уже сайн къахьега а Ӏемина, хӀара ца бича дӀа, ца мегаш иштта ду хьал. Ас тхов боцург корнехь а лелийна, вуьшта, хӀокху строительный белхаш а, цхьа сварка йоцург ша дерг хаьа суна ду. Доцца аьлча дуй, жестяный, кузнечный, любой болх буй. Цхьана хенахь ворда еш, вордан чӀог еш, и белхаш лелийна. Уьш дӀадойла юкъера. Но хӀинца езар олу бахкана боху, но вордан чӀог хӀинца массанхьа вай дефицит ма яьллий дан. Иштта йийр яцар олу. Но гӀирс дӀабаьлла сара тӀе мо боху хӀинца. И юха вовшах ваха, хӀинца, хӀинца бохуш, дӀа Ӏаш ваха. Баро Ӏамо балхана бах Куьйрас. Коьртаниг яхь ю, цо лелош ву стаг а, зуда а. Нахана жима хилла а пайде хилар ву доста кхидӀа долу дахар. Ӏаламат дукха говзалш ю вайна, хӀинца а оьшуш юкъе дӀаевллаш, керла тӀеэхкинарш а. Шен бакъахь хеттарг билгал а яьккхина, оцуьнца ирс лаха хьажар мехала ду. ХӀара цхьа болх дӀа а буьйцуш, погода а лаьцна дӀабохуш ду хьуна. 20 дийнахь, 25 дийнахь иштта вер вара со тилла. Да, цӀено тхов. Но хӀара-м лекха а бу, боккха а бу, и цхьа 10 дийнахь болуш хилла, тховнаш сразу ма хуьлий, первый этаж тӀехь мел аьлла сихвахка йолу, хӀара второйниг дохьуна хало бу. ТӀаккха соьца накъост, и кӀант бен, ас кхин накъост ца лело сайн санна. Тхан да къанвелара, хӀара ах юрт суна дӀахӀиттара, оцу Ӏарби дасси, тхан да йолуш, бекханаш цу хенахь дӀабевлла болу. ХӀара ах юрт цара йина хир яра суна хетарехь, хьалха йохийна хир. Цара дукха белхаш дина. Шадолу адам шабашка дӀадуьйдура, уьш кхоъ-виъ цӀа а висира цара дохьуна. Леладора хӀара юрт чохь долу. ХӀинца говзанаш шорта бу, тховнаш тохкуш, хьулленаш шаьш тховтуьллуш бохкуш бу, хьул дехьа бохкуш, шаьш тохкуш бохкуш бу, иштта нахана говзаллаш Ӏама а Ӏемина. Балхой бан болх ца Ӏамийна олуш ду, къамел хьийга а дохьуна. Суна а Ӏема хир, ас бан мел биъ говзалла са йолуш, бан мел биъ са йолуш, хьан веана-кх со. Ца хууш долу хӀуманаш иштта, да, дару дацар те, дӀахӀуттуш и юха хьан кара доьрзуш да. ХӀокху замано цхьа хан еана вайн, тӀемаш болуш еана, иштта, вуьшта еана. И цхьа хӀума эш хенахь дохьуна хӀинца, пеша ягош хенахь, газ йоцчу хенахь пеша ягайора, жестяный болх Ӏемина суна, говран ланда иштта айса дӀа а хӀоьттина. Тхан дас и белхаш дан а дора, но со цу хенахь дан ца хийцина, со дӀахӀоьттина, сайна Ӏемина доху суна и дан. Иштта баро Ӏамадоккху боху буй, баро. Хьехархоша берана тӀехтохам беш хезна ю со, тракторхо хила хьакъ долуш ву хьо олий. Цуьнан дешана реза бацар хоуьйтуш кепхиг хир ю-кх иза. Ткъа хӀокху тайпа аьчкан говр лело дер деза и Ӏилма буьйда даа. Цу хьехархойн гипотеза йохош Ахмадов Ӏадлана дукха пайда бина шен тракторна тӀехь. Оьшучунна гӀо дан а вахана. И тайпа говзалла кхуьнан шен дегара схьакхаьчна. ХӀинца кхуьнан ваша а, хӀара ша а ву и белхаш беш. Тхан да вара болх беш, церан тӀера иштта. Юхара ийцара юьртахь, хьалха дечиг къа ма вуьгура. Дечиг да, трактор еза, я керта аха еза, юьртахь дагана оьшург трактор. Белхаш хуьлий хьуна цу тӀехь? Болх хуьлу суна. Пресс ю сан. Цуьнца сайн сом дохуш, сайн гӀуллакх дало соьга. ХӀинца наха баш аттар керташ хӀума а цу лела ца йо дера, хуьлий те аьлла? Да, да, хилам хуьлу, шура бечунна-м хуьлу. Ца бечунна цхьа хӀума ца хуьлу. Докъар кепа туху, тӀаккха сайн дехнина хуьлу. Дукха хан оьший хӀинца и говзалла хьаэца? Ца оьшу, говзалла эша а меца, бичахьний. Хьан жилани хилчахьана трактор да. ХӀинца цуьнан юьхьана эчиг хӀума а муха хаьа хьуна, деша ца хилча? Деша меца доьшуш боху цхьа курс яра сан хенахь, 80-х. Ша Ӏемак балгӀо Ӏамок ша. ХӀинца эчо йой ахьа хьокхуьнан юьхьана эчиг хӀума? Та йош яхьа. Да, хӀинца цу тӀехь хьайн сискал а йоккхуш, хьайн доьзал кхобуш хене волий? Дела волу, дукха дика ма. Доьхна хенахь, ас цуьнца сискал йо шайра тхо. Мартан тӀехь пхеа шарахь Ӏийра со беженец йолу. Цигахь и трактор бахьана долуш, со рицкъ латтош, цхьацца белхаш беш. Юьртахь Ӏачу стагана хаа дезарш дукха ду. Даима а лулахой кхайкхина а вер вац, я кеззиг доцучунна тӀехь соьмаш дихкина а. Нах шайн гӀуллакх деш гичи а долу самукъа. Вай къам даим хилла ду куьйга эшарна говза, цкъа бӀаьрга дайнарг схьаэца хууш. Нагахь санна Ӏилман некъаца партар велахь, кхидӀа дерг ма ду, хӀара дуьне дуьзна зийзаш. Со кибарш йила хууш ву со, строитель ву со. И тракторца лела со, сайн хезаш уьш тӀе белхаш наггахь бу ас. И цӀенош шадерг оха тхаьш, тхан вежарш хӀинца и тхан ваша и болх беш верг суна де. Оха тхаьш беш бу болх шаберг, кхин нахе оха дойтуш хӀума а дац. ЦӀено даха, гӀишло яхьа, хӀуъа да, оха тхаьш беш бу ша болу болх. Бан желание хила еза коьртаниг, муьлхха болх. Вайх ша экономистий, юрист хила лур вац. ТӀаккха хӀара болх бан ма беза цхьаммо. Охана дан а деза, ялта лело деза, керт лело еза. Хьалха массеран керташ яра, хьаьжкӀа йоьра, бежан лелайора, котам лелайора, уьстагӀ хӀинца а и лело лууш вац. Цундела ша верг суна хӀара ло, хӀара ло бохуш, сагӀа доьхуш ву ша верг. СагӀа а ца доьхуш, хаза ша дан деза гӀуллакх. Нехан бага а ца вевзаш. Сан хӀара делларий, суна хӀара делларий ца бохуш, хаза дан деза шен гӀуллакх. Самсекх бе беза, хох бе беза, картог е еза, хаза. Шайга далуш дерг дан деза, нахе а ца вевзаш. Ца дича хир дац кхин цхьа хӀума. ХӀинца хӀокху кӀеззиг долчу латта тӀехь хӀун ю, лелайо аша? Де, хӀокху тӀехь самсекх а бу, картог а ю, хох а бу, жонк а ю, нерс, помидор шайга дӀаюьйш ю. Аша хӀума уьйцуш ма ца бу базар? Базар оха кхин хӀума эца а ца оьцу дукха хӀума. Эцу кӀезиг-мезиг хӀума оьцу, ца эшча ца йолуш ю вай. Кхин йолу хӀума. Бежана хӀума ма ю хьан кхобуш? Бежана а ду сан. Уггар шиъ етт бу, иштта эса хӀума а ю бежана. Дас кӀанте кховдо, кӀант шен кӀанте, иштта дӀасадаьржа говзалла церг. Карарчу хенахь шен доьзало пхьор диъчи, дукха хӀума хеташ тӀеяьлла юкъаралла, къахьегарна дуьйцур дацара вай. Берах кхоор дика ца лаьара, жимачохь Ӏамийнарг тӀулга тӀехь яздинчу санна долура баккхийчара. Телефоно кхиош йолу тӀаьхье яйна лара мегар ду. ХӀара хьая, эццахь хьажа бежана дӀалала, хьалала олуш иштта. Айхьа хьайн чохь воспитание еш ю. Вай хьехам бо олуш шен чохь хила безаш бу хьехам. Хьо чохь къаьркъа ма, хьан бераш и къаьркъа хьаоьцур ду. Сизек оза иза хьаоьцур ду. Хьайн чохь ламаз-марха деш хьо велахь, иза хьаоьцу беро доккха хилча. ТӀаккха вай ас аьлларг ца до, аьлларг ца до дера, ахьа къаьркъа муьйш хилча, да хилча, нана шен ма луъу лелаш хилча, тӀаккха хьан ма ца оьцу иза, вониг бен беро. Диканиг хьаэца деза. Хаза зиярт, зиярт верг веза шен чуьра доьзало, кхидӀа деза тӀаккха. Вай дӀахаьттича, баккхий хилча хьалаца хала ду царна. Дома ца хуьлу царна. ХӀинца тӀаьхьара заманчохь дас-нанас чӀогӀа кхоа бу-кх доьзал. Хьо кхоийна вуй хьайн? Валлахь, вац. Лулахь оха ховша мангал хьокхуш хӀинца. ХӀокху юьртахь боху кхечу нахала лар дуй. ДӀадоьлху цо мангал хьокхий. Керта йол гулйой, иштта тхо-м даьхкина уьш. Тхо кегий бераш 7-8 шо кхаччалц бен. РогӀе бежа догӀу тара тхо, аса хьуьнан кхоьруш яхь, эттий. Кхоам муха ца дора, луларчара дӀадолуш, дӀа а доьлхуш, овший гӀо дора оха хьалха. Тахана и хьегна долу къа пайде дирзина аьлла хетий хьуна? Ва суна-м дирзина иза. Суна а хӀинца, тхайн семьяна а, тхан юьртарчу нахана а пайда. ГӀовша тхо цхьа семья санна Ӏаш тхо юьртара нах. Дика хилча, вон хилча, цхьаьна дӀа а дерзадеш. ГӀовша хьажа а хьош, кхин баш тайпанаш дукха юьртахь дукха. Делахь а цхьа иштта цхьа къастош хӀума а дац тхан. Ша верг гӀовша бертахь дика Ӏаш ву. Дика вон цхьаьна дӀадерзадо. ХӀара Малх-Хьаьжин хаза де дирзи тхан кху кхаа говзанчана тӀехь. Кхана гӀор вай аьлла билгалваьккхина кхин цхьаъ ву. ШолгӀачу дийно гуьйренан дог-ойла йоӀ бӀаьрг санна экаме хилар билгалдоккхуш, кхоьлий тхан, йочана шело хьадош. Могуш воцчу Ильясо мовлидина тӀе хьошалла ди оха, махкахь цуьнан белхаш дукха гоьбевлла хиларна. Цо маьждиган тхевнаш кечдо, цхьацца забарш еш. Пешаш йо, пешан биргӀанаш, чарташна а, кешнийн кечашна а тхевнаш до. Цо йийриг онда хьашто ю. АгӀо бевлла велахь а, нохчийн хьешийн лерам беза бу аьлла, мовлиде эпсар санна кечвелла хьийзаш вай тхуна биргӀа еш. Турбан тӀехь йоцу дела, чуьра ела, хӀумма а дац иза. ХӀара гӀовш тасар хьеса ду, гойтуш кхин къасар. ТӀетаьӀа чуччера яц, чуьрера яц. И стенна оьшу, и гӀирс стенна оьшу? ХӀара пешан топ яхь. А, масала. ТховцӀера априш чуьра хи охьадогӀучигахь яхь. БиргӀанаш, турбанаш олу вай. Оцу хӀуманна голи иза. ТӀаккха хӀинца хӀара ахь сонехь ахь дича, хӀара хуьлу цунах. ХӀокху сонехь ахь хӀуттий, тӀаккха а чӀогӀа лаьттий. Хьан гӀирс материал эр ду-кх вай. Коьчалш хьан яцахь, хотта дезаш хуьлу, ца тоьачахь юккъехь хӀутта. ХӀара сонехь хӀутта. ХӀара чуртан куй бу хьо кӀант беш. Чуртан. ХӀара иштта хӀунда беш бу? Иштта чӀогӀа лорий, миллиметраш нисъеш, бустам баккха. ТӀаккха хӀара гӀовш тесначул тӀаьхьа оззина тӀебуллуш бу хӀара. Цхьа зе дийр доцуш чуртан. ДӀа-юха хьанехь ца баккхало-кх и. ХӀинца клёпкаш олу-кх, кӀуж баккха хьостанаш санний, къовла а къовлуш, аса а лоцуш, А йича мохо дӀаса а сеццай, кхуьнан заман йохура. И малло. ТӀаккха къаьсттина дукха лекха хилахь. ТӀаккха и чурт шайниг, шайшинниг довзийта, генара бӀаьрг тоьхча довзийта, цхьацца билгалонаш ма яй наха, иштта бен а олу. ТӀаккха хӀинца воккха хилча бӀаьрса а ца хуьлу. Генахь йолу хӀума цхьаъ бен йоццуш, шиъ хеташ хуьлу дукха хӀуманаш хилча. Ткъа иштта генара хьаьжча тхайна гайта, хӀара куц дехьа хьох тӀехь олий а олу. Ткъа иза а ду хьо. Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу пачхьалкхан галерейи чохь мовлидийн нохчийн яа хӀуманна тайнгаш ю васхаллехьана гайта ехкина. Адам тешар дац и хӀуманаш жирих хьахамча хьоькхуш йина ю аьлча. Бакъдолуш, схьаэцна неӀ дог доуьйту цара. Тера ярал совнах басарш хьаькхна царна шайца догӀуш. Овкъар юкъахь еттийна хьаьжкӀаш, сискал, тӀоберам, сийнахох, хингалш, бӀараш, юьхьийн тоьпаш, уьстагӀан ког-кортий, ахьар-худар. Ду мел боху вайнехан даарш бӀаьрг бузу, ткъа гай меца дуьту. Хасстоьмийн тайнигаш цхьаьна йо мовлидис. Хорбаз, паста, гӀабакх, кобаста. ШолгӀачоьчохь бӀаьвнийн кепаш ю, эчигах лаьмнийн тардарш огуш. Исбаьхьа сурт елло вай, иштта долчун шовкъ ерг воккхавер дуьтуш. Яа хӀуманна кхачан тайнигаш ю, сурташ эр ду-кх царех. Уьш я юьйлира ас, иштта могуш волу дӀаяьллачул тӀаьхьа. ТӀаккха хӀара кепара болх бан ма дуьйна волавелла хьо хӀинца? ХӀорш ГӀалгӀай махкахь долуш, доьхна лелачу хенахь, тхо палатки чохь Ӏаш долуш хенахь, я юьйлина ас хӀара тайпа аьчка бӀаьвнаш уьш юй, дутӀа эчигах. Массарна а еза йолаелча юха. Ткъа ша йолу хан тӀе ца яхийтинехь иштта. Мукъа хан хӀетийта ас кхин балхан тӀе бохуьйтарх. ТӀаккха вай лаьмнашкахь йолу шира заманаш а дагайоуьйтуш, хилларг, лелларг хууш болчара а, хӀинца санна суна кинашка а хӀума яцара, тӀехьаьжжина сурте хьажа а, хӀинца-м со волчу чохь кинашкаш ю, масштаб, пропорци олий, локхалла, шоралла, оганийн томмалла, ша дерг ду цу кинашкаш тӀехь. Ас хӀинца кегийрачаьрга аьннадерг, доьшуш вацахь, къаьсттина дешарна юкъаваьлла велахь а, доьшуш велахь а, начальное образование, ишколехь болчаьрга. ХӀара говзалла хьо Ӏамо волавелча, дешна хила везийла хоуьйту хӀокху балхо. Миллиметр, сантиметр, цуьнан сенаш нисдар, локхалла, шоралла, пропорци, масштаб, шо оьрсашний дай. ТӀаккха цаьрга ас аьннадерг, говзалла Ӏаме эр дара-кх. Цхьацца могӀанаш а дер ду со, цо сайна хиъначул тӀаьхьа яздина оцу хӀуманах лаьцна. ХӀуманна гуьнахь долуш хилар а ду ирсан орамех цхьаъ. Цхьанхьа рицкъ хеташ, кхечанхьа кхоллуш долчу вайна хӀета а оьшура куьйган говза берш. Вахар ваш дика а, вон дукха долчу вайгахь осалалла ца тов. Сица комаьршалла йолчуьнгахь хӀета а. Цхьанхьа цхьаъ, вукханхьа важа кадеттаро мелла а хене вала гӀо до. Хетарехь, кегийнарш, малончаш боцуш, цхьа говзалла караерзорна тӀехь сутара хилахь, кхоллараллин дуьне дузар тӀехь сихо хир яра вайна. Дала церан аьтто бойла цу тӀехь. Сайн турпалхошна а, могушалла а хьоьхуш, юхадирзира тхо, цара бинчу белхе тӀеӀаткъамех даккхий а деш. Доху сесачу хьалакхуьу жӀаьлин нускалш санна, кхана тӀаьхьаберзинарш дебаре сатуьйсийла а дуьсуш, шу жимма дог эцна хир ду аьлла, тешна ду тхо. Дала мукъалахь, хӀара санна хьанал къахьегарна тӀехь похӀма долу нах алсам шуна бовзийтар юьхьар дуьллу оха. Цул тӀаьхьа церан говзалла шайна дӀаерзор шуна тӀе а дуьллуш.